Mesra Edema evangelist mama part say kosua die sunsun ni ahonhom kire me say me fa mmom paye ma no impedifo biara o makoma aye den me se fitwe bia mpo nyankopon say onfa ne nsa ede bofo me ye adwuma amonfa mo nsa fam tu impedifo akoma so no makoma anye mmere na mama part free prison me di kosua bo ho na kosua epae lentimi sese biem saa na impedifo na koma ayeden sebe kafrache ayeden ebufu bi wom insem bi wom omu peso be jama naka no mesra se bofo elansom na yemre mesra bofo elansom na yemre mesra bofo elansom na yemre I will say a prophet Jataba ya ebony man say spiritual bulldozer say me no e ka say dey what is soon ma kwankyere egufom e dey mama part I watch say enche bia ye bi hu say maame no wapiem e dey free prisoner 15 years na e dey ama no ontwemu 1 year po e na wapie free prison ho e dey aba monten so too much gh e no eni bu so we message so we subscribe to me so now the bell na kan wo say na be na upload ni to be one the first person here was ebidi kan akabi e free say mama part nsem beto monten so de ene ebusuya kasa de ya kasa hu bi pa dodo na so akere wo madwene wo mo a eya kwankere de ma no so eye wo mo a eketia no eye wo mo a efre suman efre wo mo e bom paye so e bom paye edita ma me na se me no e kasa de spiritual bulldozer me kire Jataba prophet Jataba e boni man say spiritual zoom lion wa ba bonten anadwo de sum abaye sunsun akwankere wo kire say tro no kra say wokomu a tro na sama wo kan say ohena koma da nyame sem say nsuo bebia wo pɛ no eno nyame wo defa eno nti so wo no aye nyame asem ni e wasase su de wo de judges for na edi mama part asem no ene empenifo wo asem no hu nyina akoma ada ne kosua ya wo de kosua no abofo ma kosua na pa ya wo kire say senya ye ya kosua no si pa ya yesesa enye ye bimu saa na judges no akoma no waye o ewo sunsun mu a me ne wo ka say enche bia saa kwanche no akofo me wie mama part ebe pay every prison aba monten so aba na sorry aba na brabo no asan akoso jojo e de ama no ebusua say na spiritual zoom lion e de akwanche no egu from fry onye ti say prophet Jataba ni the spiritual zoom lion zoom sorry so for edi fufura ye de ama me ewo krudua me wum esu hum a street prophet. Now who go shroud? About 12 o'clock, pepe. About Dumielu, pepe. A number and send number soon video be to social media. Mame, mama part, a year evangelist mama part, a year or comfort Agradaa. Ye do soon come and yet when namun come dear judges for the lawyers for ana ebu asemono me won panifo bebro mo time achi ewusunsun yumanim a me ye bibia na mo tretre me yura sunsun ba ya me de mama party asem ebetu dwa no me panifo bebre efre me ene me kasa efa ho me sra wo se so mo hu se me ye video ya omo emfa nche me efri she tumi esimi so ana me de bofo na ye adwuma enti de tumi no be hye me de bofo ne be kire me no ma nyepe na me ho yera me ntimi enna because sunsun wiase yekohia ya me de ebetu dwa se enche sunsun mu no mama part evangelist ye diama no obepie abonten sade ahonhom ene me kasa ye no omo ma me edabi sese edabi duru a mensre emfama evangelist mama part na mensre fikedi ampon nyankopon chen ene bofo ela a me de eye adwuma ene tumi ye wo suo mu tumi ye wo biem tumi ye fra asase mu tumi a ewo mframa mu tumi a enenam wiase nyina menyine twedi ampondi mu na mensram paabo no monta machi na opani biara okuta evangelist mama part asemu mu no nyankopon emfa ne nsa ento omakoma so na omakoma enye mmere na ehurumoburo bi ensi sade mikohuru ewo sunsun no wei eye inkosua eye kosua miensa de abofo ne ahonhom ni tumi e de kire me hye enne
a yewura adwuadem a ye dumienu no memfa ensre empaye emfa mama part mensra empaye emfa mama part na sede empanifo mkuta asem no awurade twedi ampon de bofo ela amde ye adwuma ebo amanfo no onfa mensa enkasa mpanifo na koma na evangelist mama part entimi empie enfree prison 15 years ye de ato am so mesra Adema evangelist mama part say kosuai die sunsun ni ahohom kire me se me fa mompaye ma no impedifo biara o makoma ayeden me sefri twedi ampo nyankopon se onfa ne nsa ede bofo me ye adwuma amonfo mo nsa fam tu impedifo akoma so no makoma anyemere na mama part enfree prison me di kosuai bo ho na kosuai epae yentimi sese biem saa na impedifo na koma ayeden sabe kafrache ayeden ebufu bi wom nsem bi wom omu person be jama naka no mesra se bofo elansom na yemre mesra bofo elansom na yemre mesra bofo elansom na yemre masra am evangelist mama part Busia kwanche ne akwakohwe a ya bena no na Ghana for say yemisa prophet say ebi mu wo am won sanwom bebre na da prisoner boni a ide o makodu ho no wo mu nim mo hwe enye wo mu na yeye bebre na eye ntwato so enom de o makopi mu prison na maami de na kokota kodi na asem na ebu abono enu nti so betima ya kwanche e de ama wo bi a court edi na asem awie na ebu abono na wantimi anya hwe afo atwitwa no ho na court a convict na manetimi apie for prison dia ene na yo se yensrema wo mu se wo mu so a eda prison ya wo mu nya boni bia wo mu nim nyoma ye ntwato so bi na de na kopie ho boni e de ato no so kura wo ni na ya wa ena atayi motor mechanic so ba bonte obekere se ye de na kwakotum all these years for adia one year ye ne de to no so no na nokura bia ni ma nyame na ye intimidafo de ma na sa be we pinte no dia dance se sa fo ni bebre na egu prisoner wo mu nim nyoma ye ena de obakoto bu a police na kwakoche no aka asem ato no so na wa tro bibia statement bia keka no de ato no so na ye de na kwakopie mu ewo prison tete otimi ya kwantre sei e mama part ebetimi apia bonte na se wo pia ampa de a ena na wo mu so a eda prison na wo mu nim nyoma ye bibi ntine de omkopie ho a enye boni bi no ma ye no womo so se Ghana for se na sa kwanche ni bi fo mo na womo so womo pia na mo ni denti no oya enye ya na we ni questions Ghana for se ye misa na fa anu yi ebra mesre se won so e bia na wadwinche bi wo question bi bisa jataba obejiri nyina comment e wo comment section ho e de amam na fe ba mi subscribe button so e too much gh e ya kai so de be on e be ka ho ye ne sana upload so wo pe one first person ya wo sa e bi di kan akabi all the social media platforms so ko e too much gh or like you know subscribe no share na wonye bi so enye biahwe dark gold and am jeso makra ye kono man makro ma ye nyi prabu okwanso wolala odofo ede ne wo hawo ede ne wo dadwen yare be na ye kwankwa odi chenchecheche a wonya no aduro ene na me kanfo raboni spiritual research and divine medical laboratory ede ama eye prophet Dr. Abednego ene da no a wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsum ya rebia aye okwanko Dr. Edikre wowo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo insanwam ado akiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 0208599576 na say 0278977215 intro do for kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kura